Дорооболорун! Бүгүн от ыйын 31 күнэ 2023 сыл. Мин кулун тутардааҕы билгэбэр ютубка таһаарбытым бэйэм каналбар. Онно сайыммыт хайдах буолуой диэн билгэлээһин оҥорбуппут. Онно сорох дьоннор, сорох билгэһиттэр эппиттэрэ сайыммыт айас дьиэ кураан буолар буолла, от үүммэт буолла диэбиттэрэ. Сорохтор буоллаҕына уу сута буолар диэбиттэрэ, буолар буолла от ыйа, от ыйыгар бүтүннүү ууга барыаххыт, оккутун атын атын республикаттан уоҕаластан аҕалыаххыт диэн буолбута. Мин санаабар от ыйа бүттэ, наһаа үчүгэй сайын буолла, наһаа кураан да буолбата, наһаа уу да ууга да барбатыбыт, от бөҕөтө үүннэ, сир аһа бөҕөтө үүннэ, хаптаҕас, дьэдьэн, сугун билигин балайда үүннүлэр. Аны отоммут тыаҕа отон үүнүө уонна моонньоҕон үүнүө. Онон быйылгы от ыйа мин санаабар үчүгэй ый буолла. Дьон бөҕө от оттоото, үгүстэрэ бүттүлэр да быһыылаах, оттоон үгүс өттө. Онон сыл сыл таххар оту булунан эрэллэр диэн үөрэ эрэ истэбит. Онон сорох билгэһиттэрбит билгэлэрэ мин санаабар арыый да сыыһа буолла. Дьэ, өссө инникибитигэр атырдьах ыйа, балаҕан ыйа бааллар. Олор хайдах буолалларын аныгыскы биэриибэр этиэҕим. Ыйы ыйдаан түмүктээн иһиэхпит.